Masih di Habar Prima, Ketua Dewan Pimpinan Pusat Pekat IB Markoni Koto melantik sebanyak 250 urang kepengurusan DPW wan DPD Pembela Kesatuan Tanah Air Indonesia Bersatu se-Kalimantan Selatan di Hotel Arya Barito, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 1 September 2018. Ketua Dewan Pimpinan Pusat Pekat IB Markoni Koto melantik sebanyak 250 urang kepengurusan DPW wan DPD Pembela Kesatuan Tanah Air Indonesia Bersatu, Pekat IB se-Kalimantan Selatan di Hotel Arya Barito di Banjarmasin Tengah jelang tengah hari Sabtu 1 September 2018. Saya, Haji Markoni Koto, Sena Hukum, Ketua Umum Pekat Indonesia Bersatu, melantik salah seorang dengan dalam pimpinan wilayah Pekat Indonesia Bersatu, Provinsi Kalimantan Selatan, periode 2018-2023, semoga dapat menjalankan amanah dalam membesarkan organisasi Pekat Indonesia Bersatu, Provinsi Kalimantan Selatan, dan mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyerahkan pataka panji-panji kebesaran organisasi Pekat Indonesia Bersatu untuk dikibarkan di seluruh penjuru bumi Lambung Mangkurat, Kalimantan Selatan. Saya terima plakat dan panji-panji kebesaran Indonesia Bersatu untuk dikibarkan di bumi Lambung Mangkurat, Kalimantan Selatan. Sah. Dalam sambutannya, Markoni Koto berharap Dewan Pimpinan Wilayah wan Dewan Pimpinan Daerah Pekat IB se-Kalimantan Selatan mampu bekerja sama dengan aparat penegak hukum wan menjalin koordinasi jua komunikasi nang baik dengan instansi pemerintahan dalam upaya pemberantasan korupsi wan pungutan liar, karena dinilai sangat mengancam keutuhan bangsa Indonesia. Walaupun pelantikan organisasi kepengurusan Pekat IB baru nang pertama kalinya, ujar Markoni Koto, dilaksanakan di Kalimantan Selatan, namun nilai semangat wan bekerja sama nang dimiliki DPW wan DPD harus tinggi, terlebih dalam mengatasi persoalan narkoba wan radikalisme nang tengah marak wayah ini di Indonesia. Markoni Koto jua menghimbau kepada seluruh pengurus DPW wan DPD untuk dapat membuat suatu kegiatan positif nang dapat menjalin rasa persaudaraan antar lembaga. Markoni Koto menegaskan, kepengurusan Pekat IB jangan sampai melakukan nang bersifat merugikan warga, tapi untuk membantu warga, kada untuk menyusahkan apalagi sampai memeras warga. Kami sebagai pimpinan pusat Pekat Indonesia Bersatu, Pekat adalah saya lebih mengarah kepada internal supaya membangun organisasi ini jangan aut-autan, jangan kata orang Jakarta angat-angat tai ayam gitu ya. Hari ini dilantik, besok bubar dan istirahat duduk di tempat. Tentu orang mengikuti organisasi ini, masuk ke organisasi, tentu ada manfaat yang ada. Apa manfaatnya bagi masyarakat? Saya lebih cenderung kita semua mengadakan bakti-bakti sosial sesuai dengan kultur kita orang Kalimantan Selatan. Kebetulan ulun ini lawas di Kalimantan Selatan, pasti bahasa Banjarnya. Dan yang penting bagaimana kontribusi kita terhadap masyarakat. Tentu kultur kita ini kan anak-anak kita, saudara kita, ya kan, mari kita kembali kepada tatanan, yaitu beragama. Kalimantan Selatan adalah, apa namanya, muslimnya mungkin 99%. Ya, sangat luar biasa. Budaya kita yang sangat luar biasa. Jadi mari kita kembali membangun bangsa ini mulai dari bawah. Kembali ke surau, kembali ke masjid. Ini yang untuk muslim. Yang untuk non muslim, yang Kristen, ayo kembali ke gereja. Ini tugas kita semua. Tidak ada perbedaan agama, suku, ras, bang. Yang ada saat ini, yang mencabik-cabik bangsa kita ini siapa? Adalah kepentingan asing yang merusak tatanan kita menjelang pemilu 2019 ini. Sementara itu, Kepala Badan Kesatuan Bangsa wan Politik Kesbangpol Provinsi Kalimantan Selatan Taufik Sugiono wayah takuni Prima TV menyatakan, menuju tahun politik, peran serta seluruh kalangan organisasi pembela tanah air harus ikut serta dalam menjaga persatuan wan kesatuan NKRI, sehingga keberadaan kepengurusan DPW wan DPD Pekat IB se-Kalimantan Selatan merupakan momentum nang bagus. Taufik Sugiono juga berharap seluruh organisasi di Kalimantan Selatan dapat menjalin komunikasi nang baik bersama pemerintah. Kita lakukan pemantapan koordinasi dengan seluruh komunitas, terutama komunitas ormas yang ada kaitannya dengan upaya membangun kesatuan dan persatuan. Ya, kemudian kita satukan mereka juga untuk bisa berkomunikasi komunikasi dengan partai politik, dengan penyelenggara, dengan stakeholder lainnya, supaya terjadi komunikasi. Nah, karena kalau tidak dikomunikasikan, maka ini berpeluang menjadi kepentingan-kepentingan sektoral. Dan itu sangat membahayakan bagi kesatuan dan persatuan bangsa ini. Kabupaten lain bisa bersiap-siap juga. Saya rasa ini sebuah momentum yang bagus. Kita harus semakin bersatu, jangan sampai terbelah-belah karena kepentingan dan tidak kita komunikasikan. Nah, itu yang berbahaya. Saya yakin kalau kita masih bisa pelihara komunikasi yang baik, maka akan tersambung emosi kita dan tidak akan mudah digoyangkan oleh kepentingan-kepentingan yang mampu mengganggu kesatuan dan persatuan. Ketua DPW Pekat IB Kalimantan Selatan Anang Misran Hidayatullah berjanji akan konsisten melaksanakan amanat nang disampaikan wan meminta dukungan dari berbagai pihak agar DPW wan DPD Pekat IB Kalimantan Selatan dapat menjalankan tugasnya sebagai pembela tanah air bersama-sama dengan pemerintah daerah. Pelantikan DPW dan DPD se-Kalimantan Selatan, Pembela Kesatuan Tanah Air Indonesia Bersatu, atau yang disingkat dengan Pekat IB. Dilantik sekitar 45 orang dari beberapa, apa, organisasi, apa namanya, bidang-bidang ya. Ke depannya apa yang dilakukan oleh Pekat? Di bidangnya, ke depannya mungkin kita jangka pendek dulu, mungkin agak sosial atau agak ke depan. Ini ada acara lomba burung kita untuk Gubernur Cup misalnya. Pekat dengan pemerintah provinsi sendiri bagaimana? Artinya kita sejalan aja, kita mendukung program pemerintah daerah, baik itu provinsi maupun kabupaten kota. Jadi yang mana itu bagus kita dukung. Kalau memang ada yang kurang bagus kita kasih masukan. Dan gimana caranya untuk agar semua pembangunan di Kalsel itu merata. Turut hadir dalam pelantikan ini Kepala Kesbangpol Banjarmasin Kasman, anggota DPD RI se-Kalimantan Selatan Antung Fatmawati serta jajaran pengurus Pekat IB Pusat.